هوش مصنوعی که تو بحرین بود، این واقعا یکی از مراکزی بود که به شدت پشتیبان در واقع عملیات‌های آمریکا در منطقه بود. این رو ما به طور کلی نابود کردیم. یک مرکز دپوی شمپاد رو از بین بردیم، یک اسکله سوخت رو از بین بردیم، 4 شیلتر جنگنده رو از بین بردیم، 6 رمپ پرواز و توقف رو از بین بردیم و پایگاه که اشاره کردم، پایگاه متمرکز پردازش داده که مربوط به شرکت آمازون، شرکت آمریکایی آمازون بود، این به طور کلی نابود شد. اولین محور راهبردی ما اینه که چشم دشمن رو کور کنیم، مغز متفکر عملیاتی دشمن رو از کار بندازیم، توان تشخیص دشمن رو نابود بکنیم، توان هدایت عملیاتی دشمن رو نابود بکنیم، دشمن رو گیج و منگ بکنیم. این اولین محور ماست که در این رابطه ما تو این 15 روز 7 مرکز فرماندهی و کنترل رو نابود کردیم. 3 سامانه ارتباط ماهواره‌ای رو از بین بردیم. 6 رادار پدافندی پاتریوت رو ما زدیم. اینها در واقع یکی از بهترین سامانه‌های دفاعی آمریکا موشک‌های پاتریوته. مسیر امن شده، پهپاد ما به راحتی عبور میکنه، موشک ما به راحتی عبور میکنه. چرا؟ چون ما چشم این رادار رو کور کردیم. 3 رادار کنترل و مانیتورینگ هوایی و دریایی رو ما نابود کردیم. 8 سامانه راداری کشف و اخطار اولیه سیرم این رو نابود کردیم. 7 رادار دفاع موشکی هوایی رو ما نابود کردیم. 3 سامانه راداری EPS رو از بین بردیم. 2 رادار EPS 117 رو از بین بردیم. 5 رادار برد بلند رو از بین بردیم. 2 رادار پدافندی رو از بین بردیم و یک مجموعه راداری تاکتیکی. ما برای اینکه توان عملیاتی دشمن رو ضعیف بکنیم و رفته رفته نابود بکنیم، باید مراکز پشتیبانی و لوجستیکی دشمن رو مورد هدف قرار بدیم که در این رابطه 6 مرکز تعمیر نگهداری جنگنده بر بالگرد رو ما زدیم. مرکز تعمیر و نگهداری خیلی مهمه در جنگ. مرکز تعمیر و نگهداری 6 مرکز رو ما نابود کردیم تو این 15 روزه. 3 مرکز پشتیبانی و لوجستیکی رو نابود کردیم. 12 مخزن سوخت رو ما با آتش کشیدیم. 17 انبار پشتیبانی تسلیحاتی و قطعات شناورها و هواگردها رو از بین بردیم و 6 زاغه موشکی رو. ما برای اینکه به دشمن فشار بیاریم، هزینه تحمیل بکنیم و دشمن را ناتوان بکنیم، باید زیرساخت‌های عملیاتیش رو نابود بکنیم. در این رابطه 6 آشیانه پهپاد MQ-9 رو ما نابود کردیم. 6 آشیانه. 1 سوله آماده سازی F-15 رو نابود کردیم. 1 سوله پهپادی که 8 پهپاد آکبند و استفاده نشده در اون بود، اون رو نابود کردیم. 2 مرکز فرماندهی رو از بین بردیم. 1 سکوی سوختگیری ناو هواپیمابر رو از بین بردیم. 1 آشیانه هواپیمای جنگ الکترونیک، هواپیمای P8، این رو نابود کردیم. 4 سکوی موشکی هایمارس رو نابود کردیم. 5 آشیانه جنگنده رو نابود کردیم. 4 مجتمع پدافند پاتریوت رو از بین بردیم. 6 سکوی پرتاب موشکی رو از بین بردیم. 1 ایستگاه پمپاژ سوخت رو از بین بردیم. 2 مرکز مخابرات سیگنالی رو از بین بردیم. 1 مرکز داده‌های اطلاعاتی رو از بین بردیم. 1 مرکز هوش مصنوعی رو از بین بردیم. این مرکز هوش مصنوعی که تو بحرین بود، این واقعا یکی از مراکزی بود که به شدت پشتیبان در واقع عملیات‌های آمریکا در منطقه بود. این رو ما به طور کلی نابود کردیم. 1 مرکز دپوی شمپاد رو از بین بردیم. 1 اسکله سوخت رو از بین بردیم. 4 شیلتر جنگنده رو از بین بردیم. 6 رمپ پرواز و توقف رو از بین بردیم و پایگاه که اشاره کردم، پایگاه متمرکز پردازش داده که مربوط به شرکت آمازون، شرکت آمریکایی آمازون بود، این به طور کلی نابود شد.
Anda kembali di Breaking News. Pemirsa, Amerika Serikat kembali menggempur sejumlah target militer Iran hingga malam ke-13 berturut-turut. Di tengah eskalasi konflik, Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengaku tengah mempertimbangkan serangan yang lebih besar terhadap Teheran. Militer Amerika Serikat kembali melancarkan serangan terhadap sejumlah target militer Iran. Komando Pusat Amerika Serikat atau CENTCOM menyatakan operasi tersebut telah memasuki malam ke-13 secara berturut-turut sebagai bagian dari upaya melemahkan ancaman Korps Garda Revolusi Islam Iran IRGC terhadap jalur pelayaran komersial. Rekaman yang dirilis CENTCOM memperlihatkan serangan ke sejumlah sasaran yang diklaim sebagai pusat komando militer, gudang penyimpanan drone, jaringan komunikasi, fasilitas pengawasan pesisir hingga kemampuan maritim Iran. Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengatakan bahwa ia hampir memutuskan apakah akan melancarkan serangan besar-besaran terhadap Iran. Trump juga sempat menyampaikan Iran memiliki niat yang jahat. We're doing very well against the Islamic Republic of Iran. We're doing extremely well. They would like to do something, but I say they're not ready yet. They need more of the same. They're not ready yet. They got some evil intentions. We cannot let them have a nuclear weapon. Sebelumnya konflik kembali memanas setelah kesepakatan sementara yang dimediasi Pakistan pada Juni lalu runtuh. Sejak itu, Amerika Serikat terus melancarkan serangan ke Iran, sementara Teheran membalas dengan menyerang aset-aset Amerika Serikat di kawasan Teluk. Presiden Amerika Serikat Donald Trump kembali klaim telah menghancurkan Iran. Amerika Serikat juga tekankan Iran tidak boleh miliki atau mengolah nuklir. So we've hit Iran very hard. Their Navy is gone. Their Air Force is gone. 250 jets no longer. 159 boats. Good boats. In fact, I said, why the hell didn't we keep them? We could have used them. But 159, but all at the bottom of the sea. They have no radar. They have very few drones left, despite what you see. And every once in a while, they're going to set some things up, but they don't have much left. And by the way, they are talking to us right now. They'd love to make a deal. I don't think they're ready to. I don't think it's time yet, but I'm willing to listen. But they cannot have a nuclear weapon. We don't want to see Washington, D.C., or any of our cities, or Israel, or frankly, the Middle East, destroyed with a nuclear weapon, because I know the power of nuclear weapons. I see it. I get to see it. We're not going to let that happen. So this is all about we will not let them have a nuclear weapon. Amerika Serikat melancarkan gelombang serangan udara yang intensif terhadap kota pelabuhan strategis Bandar Abbas, Iran. Serangan ini menargetkan infrastruktur vital seperti pangkalan Angkatan Laut Iran. Serangan Amerika Serikat memicu ledakan besar beruntun dan membuat sejumlah warga yang tinggal di kawasan Bandar Abbas ketakutan dan panik. Ketegangan ini memicu peningkatan resiko pelayaran internasional serta lonjakan harga minyak global. Sistem pertahanan udara Iran kembali diaktifkan di sekitar Teheran dan beberapa wilayah lain menyusul eskalasi konflik dan rentetan senjata ke udara. Ketegangan ini dipicu oleh konfrontasi militer dengan Amerika Serikat di Selat Hormuz. Di tengah tingginya eskalasi regional antara Iran dan Amerika Serikat, Iran memamerkan rudal balistik Zulfikar. Pamerkan rudal Zulfikar ini dinilai sebagai pesan tegas Iran kepada Amerika Serikat terkait kesiapan utama sistem persenjataan mereka. Sejumlah warga tampak memenuhi pusat kota untuk menyaksikan rudal Zulfikar yang dipamerkan oleh pasukan Garda Revolusi Islam Iran. Langkah Iran ini dinilai sebagai sinyal bahwa mereka tidak gentar menghadapi serangan dari Amerika Serikat dan sekutunya.